To, kardom, neli pini nanglitum pherangke aphan ladak nangkechohang kopi athema pulote neli version 2 sopo aphan neli thethini alam kevoi nangji do pusi nanglitum pherangke aphan pini dak nangchohanglo, pen nanglitum aphan sitame chorolo apor pen nanglitum ladak kevang thek apot. Lasi ahoklo, neli kedamtang laso version 2 so aphan pu neli sunglor pen le neli keningje ta kali. Lasi alangli kopisi keningje ma pulote alangli ke neliphan personal against asonsi kevang. Lasi kedamtang sitame neli ningje ladak video clip chelangtha neli ke bongchin bongkrok alamsi keningje dam sitame alangli non abangke party alliance party anat pensi alang kevan asonsi ba jongjung alamsi alangli vandet. Laso apotsi neliphan alangli lam nangthe neliphan phone nang call si alangli neliphan nangkether nangkehapji aphan kabor-i. Sitame alangli jongsi choklim pute alangli press meet ingni noi kalite nangli media Facebook live damnoi ningje noi. Nangli neliphan phone nangkekor pen nangketherji aphansi nangli kebor-i. Sitame halaso ahut sitame neli nangliphan chini, nangli video recording, nangli voice recording do pu neli chini. Laso apotsi nangli kopima keningje sitame neli nangchipabidun. Athema neli jongsi hadak nangli along kopima lam nangningjedun sitame, neli sitame nangtangdun ur pute rat atum abangke aning nang-oidundeji ba chelangno dakji pu ajoine si neli halaso nangdodunjoi. Pen nangli kechok kechokche alam sitame rat atum ta chinilo, lapen hala nangli comment along le chelang, nangli lam keningje along sitame. Lasi ahoklo nanglitum nangli aron barim kepangtangji aphan pu abangte neli nangchedonlo, athema neli aron barim. Sitame nangli abangke neliphan alam kevanthu abang belek belek. Nangli party alam si kevanji nangli ning kehai. Athema nangli J.I. sir alam ta ningje, Tuliram Ronghang kehai alam ta nangli ningje. Lasi nangliphan neli nangpuji abangke lo, nangli neliphan diya nangchang nangji pulo. Ahok, nangli jongsi ahokpet keklem kedam kemesen pute neli nangliphan diya nangchangji. Sita pen nangli klempon thek pu asonte. Ek nombor alam neli ningjelang, pindeng sumpot alam sitame neli pidet pupe. Pilo melo. Lahai alam neli nangpudunde pulo pu. Nanglitum pini pe yunoi van koi ko van pu sitame nelitum nang neli nangpu. Karbi poho pidet, choi pidet pu neli nangpudunde, halaso sota neli ningje pamelo. Nangli jongsi kebisar reji pute non kedamtang Bihu ahut ilitum Karbi apoho aman kedone. Okhomia atum chelong aphu alongsi Karbi apoho kok rong, arvak rong. Nangli halaso Okhomia atum aphan bisar thek nangji. Lapen ke kedamtang ningkan isi aphrang Loringthepi along Prime Minister kevang ahut Karbi Recho kechipachin achin Serkindu pu achin do, halaso ahut Recho aphan sitame chin ha meeting along an papon longle si bengan bikok si keche kebe aso atum si dong pidetlo, sak pidetlo. Kopi pu nangli halaso bisar pithekthedet. Lapen ke neli nangputhulang. Isi alam. Neli kethekthe, aron barim sitame neli ke karkli kephejo thekthelang pulo. Neli isi alam nangthanthupo, nangli karkli thekpik pulo nangchorolo. Lasi nangli non isi ase arkli tha, neli nangliphan nangkipuji abangke. Karbi atum ning isi avedetlo. Hemprek kehangji aphan punoi ajat kesisongji along noi seta, khei kesung along sitame arjap thip vangvedetlo. Chokjamlo. Laso apotsi nangli ahin pen nangli inut abang se arkli ra Karbi atum aphan ning isivet padotha. Neli nangliphan nangpuji abangke. Pen ako nangli sangklang thekpik pusi chipulo. Neli ke sanglang thekthe. Aho. Nangli sanglang thek pusi pu. Neliphan sanglang thekthe pulo choklo, neli sanglang thekthelo. Sitame neli isi nangpulang, nangli sanglang nangji. Neliphan jongjung aphan kali anta. Rat aphansi sanglang nangji. Laso asangtar abangke nangli thandak tu Karbi Anglong arat aphan. Je asang kelang nangji ke lalo, Karbi Anglong komantu si Hemprek kelongji ma. Komantu aningkan, komantu achiklo, kopi arni, kopi atarik, nangli than thek nangji. Lapen komat Prime Minister kedo ahutsi longji ma, komat Chief Minister kedo ahutsi longji ma, komat CM atum kedo ahutsi longji ma, nangli laso asang langsi Karbi Anglong arat aphan than thek nangji. Nangli thekpiklo pupo, nangli inut kurupo pusi kechipulo apot, nangli laso asang abang langtha. Jongsi chekokdet pute, neli nangliphan sitame, dhup pen sitame nangsavai. Laso asang kelang jongsi nangli patini thekdet pute. Lapen ke, nangli kebisar nangji lalo, non kevang, non kedamtang ahut sitame, nangli India President aphan sitame nangli bisar thek nanglang. Athema alang vangji pusi Karbi Anglong arat aphan chongthuidet. Botor hingno pusi kipu sitame ha Shillong Tura si laso arni botor hingno cholang ta hadak kedamdet. Sitame Karbi Anglong arat aphan je bongchin bongkrok pen gut te alangli pachethik nai amat Karbi atum aphan pachethik na. Abongchin bongkrok pachiridi na. Inde ilitum aphan iyot nangken, inde ilitum aphan iyot nangken kalima. Pen nangli pulo dhorom alam. Sitame pini nangli pangtang nang pulo, to neli sitame pangtangji aphan ning ha. Tebon sitame non alom Uniform Civil Code. Uniform Civil Code ke pini Congress atum ta hangjolo. Lapen ke Karbi atum chot kalilo, lake Nagaland along, Mizoram along, Manipur along sitame laso apot ke hangjolo. Je Uniform Civil Code ke netum deng thekthe pusi protest lo. Kopi pulo ma pute Uniform Civil Code pute ilitum non aron barim sitame virdetji. Ilitum laso ateng chiklem longledetji. Ante nangli Tuliram Ronghang aphan ro ran, Tuliram Ronghang ante pini Uniform Civil Code alam ningjedunlo ma ante theba. Oppose dunlo ma. Pen nangli jongjong sitame oppose dunlo ma. Nangli methang nangchimathatha. Nangli thang ladak ke-defense dun ave. Ilitum aron barim aron ke jongsi hala non RSS atum keklem. Lapen non BJP asorkar atum keklem la Uniform Civil Code jongsi implement det pute itum aron barim non ateng itum charkli phejo thoi heklang ma. Bang nanglar lapo. Sitame nangli lamthe sita ningjedunde. Pen ilitum Karbi Anglong CM ningjedun ma laso aputhak, Uniform Civil Code aputhak. Ningjedunde. Lasi nang alam en abangke nangli si pongto kachong ho, nangli abangke dhorom pangtang nangji pu nangli keningje chot. Nangli methang chimatha ele neliphan nangbisar tu. Neliphan nangpu tu. Nangli methang kechokche, nangli chechini lor pensi, ako neliphan nangpu abangke lake hingno. Athema nangli jongsi kebisar iretji pute, nangli non bisar tha, je la Karbi apoho chelong aphan kok dong pata nangli bisar thek nanglang, lapen Karbi arecho chinine dongdet, arkandet aputhak sitame, nangli laso apot sitame bisar kindar thek nangji. Pen neli Karbi arecho aphan neli thangta pupoe. Nangli si paru apot. Neli Karbi arecho mesen, nelitum ke manpeng do. Nelitum party along sitame Karbi arecho aphan sitame, nelitum aphan ke kaita chikimopo, kaita chipupo. Lapen ke, nangli pulo, je Dromsing Teron tangho, Lunse Timung tangho pu neli halahai atum ke thekser reser si dojoi. Halatum abangke thangta pupedetlo. Buji thek apotsi, chinidet apotsi. Sitame nangli abangke chininedet ajoine si nangli abangke neliphan phone nangke-call pensi nangkether nangkeha. Bongchin bongkrok ke keche bi, kebi sudun ta otjam long pusi. Te la jongsi nangli lahai otjam long pute ha hemtunpi hala phu long damra nangli arju damtha. Je keche kebi aso atum bongchin bongkrok, Karbi abongchin bongkrok otjam long ma longle ma pu arju damtha huda. Pitong nangthan ne. Lapen ke nangli pulo J I Kathar aphan ke bongpo detpo. Ili Karbi kurpho atum ke ha nangkeplang, ha pirthe kangtang pen ke aphi aphu din pen ke Karbi kurpho atum ke bongchin bongkrok aso binong. Nonsi Christian tangho, nonsi ashram tangho pu aphan chot. Ba aron kimi tangho pu aphan chot. Sitame ha nangkeplang ke bongchin bongkrok aso lapen voti panpet si amang kethek a Karbi atum pina ilitum ke. Laheno kechiprek dam abang ke. Lapen ke neli pini Christian atum along ta damlo. Lokhimon atum along ta damlo. Lapen ke neli Arlong Chugo Dhorom atum along ta damlo. Pen penang an amondir along sitame neli damlo, sitame nangli sonson akurusar ason ke neli thekdam longle la. Lokhimon amondir le dam sitame bang ke kardom kopi vang ma pusi, kardom kardi si nangchipi. Ba Christian atum along le, mondoli along le dam sitame bang henseng nangchimilai pameji. Lapen ke Arlong Chugo arong along le dam sitame bang nangchingkidun pame. Lam sam lam dong se nangli inut akurusar pusi si nangli bang aphan phone pen kether keha. Diya nangchohang nangji pu, neli kopi pulo neli bongchin bongkrok along le aphan chot. Neli pindeng sumpot pidet pon ta ne pu longle. Pen Arnam aphan ke palon pali pame nangji pu aphan si neli kipu chot. Sitame nangli bang ke ha Karbi Recho aphan sita paroda, ha Lunse Timung aphan ta paroda, ha Dhorom Sing Teron aphan ta paroda, la bang mane nangli bang ke jakong chen ponji pu. Pen party aphan sitame nangli ha Tuliram Ronghang aphan ke-ot dam, la mane pilo jongjung, halahai atum pen si nangli jakong ensi, neliphan nangkether nangkhabi pu bang ke, neli bang ke chechakche. Aron along neli phere, aron re aphan neli pherere. Athema nangli methang chepamatha etha, chematha tha. Nangli corona arui abang, nangli hem along, ningkan krepho oso kodak online class aphan pu nangdodunlo, ante halaso oso aphan kopi pusi nangli cholangremdetlo ante? Kopi pusi nangliphan police nangke-arrest-lo ante? Kopi pusi jail nangabeng nangkoklo ante nangliphan kemesen pute? Kopi pusi hala Women Justice Forum atum nangli hem vang nangkoklo ante? Nangli chematha tha he ante? Nangli kemesen pute inut akurusar pute lason helo ma ante nangli kejapon nangji abang ke? Chematha tha. Meme jununo nangli bang aphan ne maja nangpiji, nangli jongsi ne chethandet, nang jongsi chethandet pute maja nanghoiji tangho. Lapen ke poisa sitame nangpipo. Ko-an si ne suri isi nangji ma tangho, suri hini nangji ma tangho pusi keningje nangli kipu pu. Lahai abang ke neli le ningje li, nangli video clip do neli. Nangputhai nangji te neli nangputhaidetpo. Nangliphan police nangkekok nangkangnang pon a video clip ta do. Pen nangliphan Women Justice Forum atum pisi nangpu ma ta laso photo a clip ta nangji pute neli nangpipo. Pen hala nangli comment along chelang tha. Phone kelo pen kechikrong pu laso apot ta nangli hala doko, pilo comment along chelang o. Lasi lason nangli bang aphan kejongdun pute lason kali. Nangli methang ot adur inut akurusar lo ma ante bang aphan cholangrem nangji pute halason ke nangli General Secretary lai. Pen neli KKC hingno pu neli jongdamde, KCC mese. Sitame neli non nangliphan abang ke jongjung aphansi neli nangpu. Kopi pu nangli nangkether nangkehaplo? Nangli party len pen nangkether ma, mate dhorom len pensi nangketherlo? La kechokche nangli. Chematha pame tu nangli methang kechokche konat ma, nangli arta kijum atum aphan nangli lason ke pingchong ke kosonlo? Chokche. Nangli ladak kopilo 164 section rape case sitame nangliphan ladak dokokji. Halaso section along si nangli dokoklo. 376A CrPC. La sitame nangli along dokokji. Lapen ke nangli 364 sexual offensive. Lahai sitame nangli si cherai laplo lahai section anta. 375 sitame nangli lahai section sitame nangli si cherai laplo. Pen nangli article alam nangthanri neliphan. Nangli article, neli article alam thekpik pu kali. Nangli jongsi article alam thekpik, constitution alam thekpik pute nangli kopi pusi ante Sixth Schedule alam aphrang than thekthedetlo? Nangli si than nangji ke ante, nangli si pari nangji ke ante. Kopi pu nangli than thekthedetlo ante? Nangli than pame nangji, than thekthedet ajoine si pini ke J.I. Sar than nangkoklo bonte Karbi atum aphan ke. Nelitum party alam pu aphan le kipudam ta kali anta. Sitame nangli constitution aron thekpik pu. Kethek abang cholon te nangthan thek ke anta ne. Pen kurusar. Kurusar atum pute bang aphan maya nangloji tangho chethan det tangho pu lahai kaningje aron lo mante. Pen jongsi, a-ok kangduk along jongsi BJP lote je medical along sitame, haladak ke klangkle ajat pu nangli kaningje nangji a-ok lo mante. Inut kurusar pute. Neli video clip pilapji. Dorkar pute nangli nangji pute neli nangliphan sitame nangpipo. Neliphan nangbisarji pute nangli hala kechokche atum aphan la bisar damde tha. Chelong aphan mapla karvak aphan bisar damde tha. Lapen hala recho chin le kedong ka, kesakpi atum aphan nangli bisar damde tha. Kechokche atum aphan nangli jong nai pute. Neli nangpudun la-an ave. Pen nangliphan, nangli methang sitame ladak chematha tha. Nangli arta kejum aphan lason ke chomatha, ot adur ke kopulote. Bang aphan maya inghoiji nangchethan det te. Poisa nangpipo, risomar kachikrong. Lahai abang ke nangli comment chelang-o. Pen hala isi comment do, netum kurusar cho, pu aphan cholo, pu peson te netum ke, ne ke ketheng kangtung onglo. Pu halahai comment. Ningjirpi aphan cholangrem det pu halahai comment. Konat pensi dokok lonte. Lahai sitame nangli hala ta comment along chelang-o. Neli kipu ke halason ave. Je ashram along sitame vanglo bang Chief Minister vanglo bang vang pamelo, bang Lokhimon atum deng pamelo, bang podun jam longle. Itum aron barim along sitame lason te mesenji ma pu ansi neli kaningjedun cho. Sitame non nangli alam abang ke ulta si nang ke divert ho. Pini Christian atum along sitame, hadak dam pen, Chief Minister dam pen ne, pini chairman choi pu cholong ima, cholongle. Pini kurusar kali ilitum si ne vo phu nangji pu hangno ret aron do ma. Ne vo kengbong nangji, ne vo rurang nangji pu hangno ret do ma. Thik lason nangnaklo pu ansi neli kipu chot pen halaso sitame. Bong cheng bong krok por idera padovet pathakvet te mesenji pu ansi neli nangkepudun sitame nangli nangkether keha. Lasi laso nangli video clip abang ke neli along dole. Pen hala comment chelang-o. Nangliphan kopi pusi police nangkang nangpon nangkok ma, pi pusi sarpimar atum pen vangpak nangli hem vang nangkok ma, lahai chematha ele nangli rat atum aphan jongdun tu. Nangli mekthang. Kuru pute la, kurusar pute lason kali. Japon pame nangji. Nangliphan komatsi hala sarpimar atum nangpu chelang tha he. Ante aron barim kepachan nang pu abang jongsi lason rong pute kopulo. Pu nangliphan nangpu do ponte. Neli nangpudun kopilo ante. Je bong chen pao bong krok por edet te pu. Lapu-an vet pu neli nangpudun. Nangli nang, non abang party alam ta nangli si kaningje. Kepale da. Karbi Recho alam ta neli kepale damde, nangli si pale da. Nangli methang aphan chematha-et le bang aphan jongdun tu. Pen neliphan lason phone nangkori nangther nanghari. Nelitum sitame kemesen aphan si kematha, nangli sitame kemesen aphan le matha tu. Neli pini dak kechok kechokche ke Karbi Anglong arat atum si chinilo. Je neli si chokche ma, ba nangli si chokche ma, sitame rat atum pamatha na. Kejapon. Nangli dhorom japon jote japon ven choklo, neli sitame nangcherap nangchitodunji. Sitame nangli lason phone kelo pen kether kehap pu abang ke neli ke chechakche pen arjudunde aron binong along ahokpet along neli phere do. Sitame neli bang aphan kangton kangthi kali, amahang harchi kehang ta kali, neli akemesen akam aphan si neli keklem nang pu aphan si neli kipu, sitame nangli abang ke neliphan nangkether keha. Lasi nangli sitame kevang jelang an abang ke lason nangther nanghapri. Pen kemesenji aphan si klem nangji. Nangli inut kurusar lo pute klem venon, dam venon. Karbi arat atum anta nangchitodunpo. Sitame non ateng pute nangli sitame hala video clip sitame neli along ta do. Nangli kosonsi chomatha, kopisi a-oso aphan kether kehap ma pu sitame hala dak media along kaningje, nangliphan police nangkekok nangkang nangpon. Gute a-video clip ta neli along dolaplo. Release nangji pute pen hala document, comment along kopi pisi monit atum nangtokdun sitame nangli chelang tha uda. An neliphan ke ajat alam sitame neliphan nangpu nangji pulo. Sitame nangli abangke laso alam abangke chematha damdedet. Lasi nangli keklem kedam sitame